no mak ka perka mak ka perka 다시 내가 뺄리야 바지 성나 나이 던거 그때 바지 성으로 하러 해피 디왈리 그때 성나 나이 던거 뭐 50-50 시벌레 아까 무티 바지 성나 나이 던거 감가 카디 이거 되게 섞던 거 50-50 이거 베르카 기리우의 앙 너클라 탄거 카시 말레 비디오 어라지 막 하지와 누가 혹시 비디오 칼마 동시와 안 타워 크라이페자 사카니 고라 땅 통잡 쏘까 진이 또 낭카 있고 땅통장만이 이거 술 답은 타나이 무티 바지 해피 디왈리 해피 디왈리 해피 디왈리 mutai di tongsung tabo iko mutai ko bang ma an ma mutai di tonggo tabuk hungke mom thepai ripai khe jotone iko bongni mom an monai suni iko jotona line line khe thasing hungkai borok khonang lai tangmani tabuk hungka mom thepai ripai iko video khai tango iko video khai tango monai ni bihi rogo video khai tango iko bongni nogo sokmani bijan naithoka iko mom naithoka sakjak siri rogo bahai kerikha dalam sokja yang go iko sum na sokka yang sok tong homonai iko bongni yang dang dal rok sanamboi soklai tong borok yang sokka tong thongjang ma saimale bokai hi bolong bolong na hap tong siu tu nang khai tong thongjang mani nai sa sa boi ko ma sakare pen ma kan nugli kiwang ha tia kam so sur sa thapuru uma te bo songna nai lai tong go iko tabo hungkai muti baji bukan muti baji sini mana muti hai sini yang kampung tu bersih kau boleh an kiri tangki kau tang jaga thang tong sarok do halka kaisa te kisa tong hi ko te kisa sarok na tong hoi ko kutu sa kai thanga te kisa tabu sogui tong ko
hot phunang tong te kisa nó cái gì này còn quá nghe tăng khăn đấy thằng đấy thang kai ko thang tong go ta bo abo bo mo ba khe duita 엄마 미도 가야 멍이 완타랑 풍 터지해서 하나 따 một dao thằng này